Hari ini saya lagi berada di daerah Kampung Cicadas, Desa Mekarlaksana, kecamatan Sindangbarang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat. Hari ini saya akan mengelilingi kampung ini dan saya ingin menunjukkan kepada kalian bagaimana suasana perkampungan yang ada di pedesaan ini. Desa identik dengan suasana senyap, jalanan berbatu, rumah-rumah yang terbuat dari kayu ataupun dari bambu, tanpa bangunan megah ala perkotaan. Dengan mengunjungi pedesaan, kalian bisa menemukan dan menikmati hal-hal yang selama ini cuma jadi impian masyarakat perkotaan. Misalnya, jalan yang bebas macet, udara segar tanpa polusi, pepohonan rindang, suara jangkrik di malam hari, suara cicit burung di pagi hari, penduduk yang ramah. Hanya saja jalan yang akan saya lewati ini sangat parah dan tidak terawat. Jalan ini belum pernah ada pembangunan dari pemerintah. Semoga saja jalan ini cepat dibangun agar masyarakat sekitar bisa menikmati jalan yang mulus. Kalau infrastrukturnya memadai, pasti ekonomi di pedesaan akan meningkat. Sebelum lanjut menonton video ini, jangan lupa like, komen, dan juga subscribe agar kalian tidak ketinggalan video selanjutnya dari kami. Inilah suasana di Kampung Cicadas.